Inderdaad, wak. Pa mi persona, pa mi, mi ta gun tur hende nan salario, si e ta 20, 30, 40, 100 mil pa luna, no ta asina importante pa mi, pero den e caso aki ta bay over di companianan estatal. Anto vooral e temporada cu nos ta biba den e crisis, mester corta tur caminda. Hasta den e conversacionnan, reunionnan cu nos tin, tin cu tur departamentonan, nan mes ta bisa cu e gastonan cu nan tin como un compania, tin effect riba e servicio cu nan ta duna. Tin effect riba e prijs di e servicio. Den caso di pensioen bijvoorbeeld, tin effect riba e pensioen di hendenan cu mester bay cu pensioen dado momento. Dus, locual pa mi ta importante, ta cu e norm cu nos ta usa pa e inkomens di directeur cu ta uno husto. Dus na e momento aki nos ta usando un bedrag eigenlijk pa e salario di minister-president cu no ta algo cu ta bay ta pa hopi tempo. E bedrag cu nos ta usa di e periodo di COVID aki, dus kita e 25%. Dus esey, den mi opinion, di nos opinion, lo no ta husto pa usa esey como un norm cu e salario di directeur nan bay bira. Un otro ta e overgangsperiode, locual Hulanda ta pidi ta eigenlijk hopi lihe, pa hendenan baha salario toch basta drasticamente, bo mester duna e compania, bo mester duna e hendenan e oportunidad pa nan adapta na e norm gradualmente. Y esun cu ta eigenlijk mas importante pa mi, ta e zogenaamde trickle-down effect. Dus kiko ta bay e effect di aanpassing di e inkomen di e directeur pa tur empleadonan den e compania estatal. Dus e bedoeling di e ley no ta pa e tur e empleadonan, ta solamente pa e top inkomensnan. Dus esey eigenlijk, ja, durante e conversacion, reunionnan cu departamentonan, cu sindicatonan tambe, no a bira hopi duidelijk ainda. Locual e enmienda cu nos a presenta bay duna e oportunidad cu bay tin un temporada di 2 aña, den cual e departamentonan y vooral sindicatonan por haci un onderzoek y presenta e resultado na gobierno y parlamento, kico ta bay e effect per se pa tur nan miembronan, dus pa e grupo grandi eigenlijk di empleado den e companianan estatal. Anto, ja, te ainda nos no tin un bon bista riba esey, dus nos no por basa nos decision cu hopi hende lo worden afecta door di ley aki.